তো ফোন কাহামদল রক তাইসা হাইন হাইন রবে মালাই জসবকা অনেক দিননি পরে হাঙ্গে তাবুক নাই নাই মানে आंबो चुप चाप थांबाय मालिया ता आसुके माने ससियेल मिडियाआव नुखा बा सानान मटको कुरै बनो बहामियासो आं सिगतर बसिगतर हाइसिगतर एकदम चलिबाय दं हापुरा बा जुनले बयनु खांगा मस मनिसुआनो कतर सेगलाय मानि जायकरे जे सति फन थांदि आं तेको नासु खुलुगै सालिया जे सति फन थांदि कतर न सेगलायो हाइसि sini morok mo barangkai jas sati pun tangdi angsi kotor bosi joy narayan botong pho hai botong pho mahaprabhu botong pho ঠিক ন tongo abang gosoi harka hindu samajon narai botongo goria botongo mahadev botongo kali joto mutai no tongo har botong joto non maneo hengkai ba dam non niji no kai ba gosilai tong haba angsi mo angse hai ঠিক norok abo hayang dong angkai norok sana nangya buina norok no sini buina norok ni aro thangnai hayadba angkai timo se soi domkha Tripura ni raja gangke bosipo sini tabo je lokorok bai sajagai tongnai raja je sini maharaja produt no gangkai amkai raja siapo hai siapo angkai bokai raja pho angkai produt gangkai sini maharaja produt gangkai bokai ba sorkari ni security mande ya mane bin kono certificate gai kori pho sorkari certificate kori pho ta raja ni angkai bin gangkai tongpho tora dong samia bini judi sorkari ni certificate dong angkai raja ni bokaisa certificate phonok to dakti abo kaisa moni kothokok sido angkai moni kothokok jadba bini kai certificate si dong angkai boko certificate boko phunuk dita social media phai phunuk di gani certificate ani maharaja ni certificate are phunuk di wati phairi man pho ha angkai tui koboli man pho sarung tui man ai boko sore hai o dunia songboro tongsinai o murban bai phaiboro kai nang boro kubai thangka aboro nongka sina roma khamo boro kumai thangka ojorabo head bang nona saja yang kok samania jasni ni kok ne replies message ro hayadba gai no asuk simana gangkai nang asuk borok kulugo thuika nok baikha bokor sok onek ki sungkha aboro nong boro tongba aboro nong phaya kane basri ma khamo ate daba gai boso ngokai kurui photam se khamo Tripura abo kai bosi ni korna bijoy somaria angka Y7 Tripura ni maharaja moi thangra khe Y7 no sini India ni pura tam sanai sini Tripura state ni certificate sia bin pura central state ba sini government India government ni thane pura certificate tui phaisanai bo hayada ba phunuk nai norok no phunuk nai tong pura bo certificate phunuk nai norok 100% pura guarantee ang sai mo nombo phunuk nai norok no sungbo tabo ke Tripura raja mangni pa kuno sinta ta khaibo sini bio ane je subscriber rok te ane viewers rok no kuno sinta ta khaibo kuno tension ta na bai pura tabo Tripura duita raja tong kaisa sarkari kaisa private company ni raja ta kaisa wah sarkari raja tabo ngetong ta wana naisa age ekta ogo raja ekta process anga suwana yang ba tabo Tripura abo duita raja ngati tam sinta pura bindas kaitong bindas pura bindas hair badol rok je wan sukang ka botiat ba angkai titam sinta nang sa wati phana nga wati phairi rwano sarong thong rwano maising rwano ha titam prithibi tolong na ong rwano titam sinta ta khabi si tabong kono sin no tension pura sinta kore pura fresh ke tong mind fresh ke tong no jekhana mujung khaidi sini mahaprabhu song tong boya yang narayan mahaprabhu song rok pura thas ke tong boya ngo latha koto khai tong bayo hayadba